Liigume edasi järgmise teema juurde, see on 11. Siin esitab küsimuse Riigikogu liige Mart Helme, vastab kultuuriminister Piret Hartman, teemaks integratsioon. Mart Helme, palun. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud minister. Me siin Riigikogus saame pidevalt kõikvõimalike eelnõusid ja arengukavasid. Ja mida me oleme tähele pannud? Me oleme tähele pannud seda, et järjekindlalt eelnõudest, arengukavadest ja muudest dokumentidest, mis valitsuse poolt tulevad, ministeeriumite poolt tulevad, roogitakse välja kõike, mis on seotud Eestiga. Eesti keelega, Eesti kultuuriga, pärandkultuuriga ja asendatakse seda mitmekesisuse ja muude taoliste eufemismidega. Samal ajal me räägime sellest, kuidas meil on vaja integreerida siia elama asunud inimesi, nii neid, kes asusid siia nõukogude ajal, kui ka neid, kes on tulnud siia nüüd hilisemal ajal. Et integratsioon on läbiv teema olnud aastakümnete jooksul. Ja kui me nüüd jälgime ikkagi seda, kuidas sihi kindlalt kõike Eesti pärast eemaldatakse ja meil ei ole enam Eesti rahvast muide, meil on rahvastik. Praegu kohtusime just Statistikaameti inimestega ja meil on rahvastik. Meil ei ole ema keel enam. Meil on kõneldav keel ja muud niisugused asjad. See ei ole juhuslik. Oleks need üksikud juhtumid, siis võiks öelda, et kusagil keegi on midagi kirjutanud, noh, ma ei oska öelda, omast peast. See on süsteemne. Ja minu küsimus on nüüd, kas ka teie ministeeriumis on kusagilt mujal, ma ei oska öelda, Euroopa komissionist või Stenbocki majast tulnud juhtnöörid, et kõik eestilik tuleb suure, kuidas see termin on, väljavahetamise korras kõrvaldada või on eesmärgiks hoopis eestlaste integreerimine mingitesse teistesse etnilistesse gruppidesse. Teie aeg, Piret Hartman, palun. Küsimus on piisavalt selge. Millest niisugune... Piret Hartman, palun. Jah. Aitäh, lugupeetud Riigikogu liige. Kõigepealt ütlen, et suuniseid loomulikult tulnud ei ole. Ja nagu te ka ütlesite, et see on olnud väga läbiv teema viimased aastakümned ja ma usun, et ükskõik, mis me ka ei teeks, kindlasti see läbiv teema saab olema ka järgmised aastakümned, sest Eesti on vaba ja demokraatlik riik ja siia inimesed tulevad. Nüüd see, mis puudutab seda, et kuidas me käsitleme eesti keelt ja kultuuri erinevates arengukavades, siis eelmisel aastal võttis vastu Riigikogu lõimumispoliitika pikaajalise strateegia, mis siis käsitleb just nimelt või mille fookuses on kõige rohkem lõimumisvaldkond. Ja selle strateegia siis selline põhivisioon on järgmine. Eesti on kestlik rahvusriik, kus kõigil on hea elada. Eesti inimesed on koostöömeelsed, jagavad Eesti kultuuriruumi, väärtustavad Eesti riiki ja tunnevad ühtekuuluvust sõltumata emakeelest, kultuuritaustust või elukohast. Mitmekesises Eestis jagavad kõik inimesed demokraatlike väärtusi ja kannavad ühist Eesti identiteeti. Riigi tegevus on inimkeskne ja toetab kogukondade arengut. Kõik inimesed tunnevad, et nad on väärtustatud ja kaasatud. Eesti inimesed soovivad oma elu Eestiga siduda, nad osalevad aktiivselt kogukondlikus ja ühiskondlikus elus ning aitavad kaasa riigi arengule. Selleks on neil palju mitmesuguseid võimalusi nii Eestis kui ka väljaspool Eestit. Et kindlasti see on üks hea näide sellest, kuidas Eesti keel ja kultuur ei ole kuskilt kadunud, vaid see on ikkagi põhialus kõikidel arengukavadel või vähemalt nendel, mille eest on minul võimalik täna vastutada ja need on sidusa Eesti arengukava, kultuuripoliitika ja spordipoliitika. Aitäh! Nüüd palun lisaküsimus. Peeter Ernit, vabandust, tuli täpsusta küsimus. Mart Helme, palun! Jaa, aitäh! Vabandust, ma ei vajutanud õigel hetkel nupule. Jäin kuulama ministri vastust. Ja ma pean nüüdugi ütlema, et arengukavad on kenad muinasjutu dokumentid. Arengukavade alusel ei käi elu. Kui me vaatame, mis meil täna hommikul autoga tööle sõites kuulan uudist, mõtle, missugune rõõmusõnum. Üle aegade kõige vähem lapsi sündis Eestis. Ei tea küll miks. Ja rahvastik kasvas 2%. Ei tea küll miks. Rääkida siin kestlikust rahvusriigist on kohatu. Ja kõik see, mida te ette lugesite, on ju täpselt suunatud rahvusriigi lahustamise ja hävitamise suunas. Mis on Eesti riigi mõte?
kas Eesti riigi mõte on kõikidele maailma kodanikele pakkuda seda, mida meie kahanev maksumaksja suudab pakkuda, või on Eesti riigi mõte siiski see, et ta on Eesti rahvusriik, kus on eesti keel, eesti meel, Eesti rahvussümboolika, Eesti pärandkultuur, Eesti rahvuskultuur ja kõik muu seesugune au sees ja riigi poolt toetatav. Minu küsimus on, kas see on eesti keele, Eesti riigi mõte või on teie arvates Eesti riigil mingi teine mõte? Aitäh! Piret Hartman, palun! Aitäh selle väga olulise küsimuse eest. Nii nagu ka peaminister täna siin infotunnis välja tõi, on Eesti riigi mõte eesti keele, rahvuse, kultuuri säilimine. Ja sellest kõik Eesti riigi arengukavad, poliitikad lähtuvad. See, kas me ühistest kokkulepetest arengukavade näol kinni peame ja neid täidame, noh, ma ei näe põhjust, et me kultuuriministeriumis või meie valdkondades seda ei teeks. Meie jaoks on olulised need sihid, muidu ei oleks ju neid absoluutselt mõtet seada. Aga see, et Eesti riiki tuleb ka teisest rahvusest inimesi väljaspoolt, see on nii olnud ja ma usun, et ka on tulevikus. Kui me oleme vaba, avatud, hästi hakkama saav edukas riik, siis siia tulevad teised inimesed. Meie jaoks on oluline, et kõik, kes siia tulevad, aksepteerivad neid väärtusi, aksepteerivad neid eesmärke, mis meil on, õpivad siin selgeks eesti keele ja osalevad Eesti kultuuriruumis. See on see, mis on meie eesmärk, et lõimidagi need inimesed, et nad samamoodi kannaksid ka Eesti kultuuri edasi. Aitäh! Ja nüüd palun lisaküsimus Peeter Ernits. Ja, hea juhataja ja minister. Et minu mõelest peaks olema loogiline, et Eesti kultuuriruum ja üldse ruum peaks olema eesti keelne keskel. Aga sotsiaaldemokraadid tõmbasid sellele võimalusele, et ka Bolti ja Volti poisid ja räägiksid eesti keelt. Ja miks te olete selle vastu, et lõpuks ometi, kui kaua on iseseisvus juba meil Eestis olnud, et ikkagi Eesti ruum ei muutuks kohustuslikult eesti keelseks. Aitäh! Piret Hartman, palun! Aitäh selle küsimuse eest, austatud Riigikogu liige. Kõigepealt on natuke statistikat, et kui kultuuriministeriumit juhtis sotsiaaldemokraat Indrek Saar, siis alates sellest ajast on pakutud meie haldusalas kõige rohkem tasuta eesti keele õppekohti. Tänaseks on see number jõudnud juba üle 10,000 eesti keele õppekoha selleks, et Eestisse tulevad inimesed õpiksid ära eesti keele. Meil on muutunud see trend, et inimesed ei taha enam õppida. Inimesed täna tahavad õppida. Jätkuvalt on see murekoht, et meil ei ole piisavalt kohti. Aga sotsiaaldemokraatide eestvedamisel on väga selgelt järgitud seda põhimõtet, et meil oleks üha rohkem neid võimalusi, et inimesed saaks eesti keelt õppida ja eesti keelt siin räägiksid. Sotsiaaldemokraadid on ka väga selgelt olnud selle poolt, et me läheksime üle täna eestikeelsele haridusele. See on kindlasti üks neid lahendusi, mis aitavad seda nii-öelda eraldatust ja eestikeele oskamatust tulevikus lahendada. Ka lõimumisvaldkonna asekantslerina tõin ma seda aastaid esile, et see on teema, mis on vaja ära lahendada, nii et ma väga-väga loodan, et lisaks sellele, et me oleme selle otsuse teinud, et me teeme kõik selleks, et see ka päriselt rakenduks, et meil oleks piisavalt õpetajaid nendes vajalikes koolides. Miks on tekinud minu poolt küsimus selle seaduse osas, millega tuli välja Tõnis Lukas? Sisuliselt olen ma täiesti selle poolt, et inimesed, kes Eestis elavad ja töötavad ka teenindussektoris on, peavad oskama eesti keelt. Murekoht on lihtsalt selles, et meil tänasel hetkel ei ole riigi poolt piisavaid meetmeid selle jaoks, et need inimesed, kes peavad õppima ära eesti keele, saaksid seda teha. Ja me oleme alustanud Tõnis Lukasega väga sisulist arutelude debatti selle üle, et kuidas tagada see, et kui me seaduses need muudatused teeme, et need ei ole mitte populistlikud nii-öelda väljaütlemised, vaid need on väga sisulised muutused. Mina olen täna selle poolt, et kui me teeme neid muudatusi, kui me muudame seadusi, siis me päriselt ka suudaksime neid muutusi ellu viia ja rakendada. Aitäh! Aitäh! Sellega ma lõpetan antud küsimuse käsitlemise ja protseduuriline küsimus. Mart Helme, palun!
Ja ma saan aru, et see ei ole protseduuriline, aga ma tahtsin kasutada võimalust, et tänada kultuuriministrit intelligentses eesti keeles vastamise eest. Aitäh! Tänan! Ja sellised inimlikud remargid kindlasti on asjakohased.